Oskar, kas me oleme valmis video alustamiseks või? Jah, tonguri, võta kohe. Tavait, lähme. Jaa! Tere kõigile, minä olen Maria ning tere tulemast minu ja Oskari iga-aastasesse piparkoogi küpsetamisvideossa. Tšauki, minä olen Maria ja täna on meil jõuluspecial video. Kätte on jällegi jõudnud jõulud. Tervitame Oskarit aplausiga. Oskar, räägi, kuidas läinud on meie viimasest piparkoogi küpsetamise videos saadik. Hästi. Kuidas koolis meeldib? Okei, siuke mehme. Räägi, mida me täna tegema hakkame. Piparkooge! Oskar, kas tead, et me ei jõudnud suga vaadata eelmise aasta videoid, aga sa oled vahepeal nii suureks kasvanud? Reaalselt, vaadake! Ma seisan full pikkuses ja Oskar on varsti minu... Okei, mu kaadre peab vist kaadus sellas. Aga Oskar on varsti minu pikkune, täiesti uskumatu. They grow up so fast. Nii, Oskar, pane nüüd ära. Kas me tutvustame teile meil selle aastast? Oskar, kas me tutvustame neile selle aastast? Tule siia. Pane retiks siin ära. Kas me tutvustame neile selle aastast eri külalist ka, Oskar? Tavai! Okei, ole siin, ma toon ta siia. Carlos! Seost on meil erikülaline Carlos! Ütle tšau! Okei, ta vist väga nagu köögis poleb suurem sõber. Ta on tegelikult täiega mängutujus praegu. Nii, me ei hakka nagu teda segama. Aga meil on nüüd see aasta erikülaline. Te paks on Carlos, mis see nii tore. Ta võttis ta kätte. Lasta võttis, lasta mängita. Millest alustame? Nüüd sina juba ütle mulle, meil on kõik vajalik olemas. Meil on piparkoogi tainast, glasuuri, jahu. Meil on need taigna rull ja piparkoogi vormid, eks? Tavai, hakka pihta. Ja võiks muu. Jah, hakka pihta, ma vaatan. Mäletad, kui sa eelmine aasta ütlesid, et sa suudad selle kätega pooleks teha ja siis sa oled suutus. See on easy. See on easy, väh? Tavai, no. Tee pooleks. Kõige ma murran ise. No murra pooleks ta. Kas ma aitan sind, väh? Ei, kohe ma teen. No? Seda aparaadi peab suurema. No nii, no nii. See on easy. Okei, Oskar, kui vana sa see aasta oled? 7,5. Vasta sinna poole, kui sa vastad. 8,5 võib-olla peame. Ei või, sa oled 7,5 alles. Teate, ma võin anda endast parima, eks ole? Ei! Kas te näete seda või? Oskar! Ma kordan, et kui ma jahu panen, see läheb hullemaks. Oota, sa pidid rääkima, mida sa koolis õppinud oled vahepeal. Mis su lemmik tund on? Ujumine. Ujumine või? Miks ujumine? Sest see on vesi soe. See on vesi soe. Kui mina käisin, vesi küll soe polnud. What the fuck, ram? On veel mõni lemmik tund su või? Näiteks inglise keel või midagi sellist. Räägi, kui hea see inglise keel on. Klassid on. Mida? Arvuti klassid on. Te käite arvuti klassis esimeses klassis või? Vastu meile toodakse arvutid. Kas sa tuleb, kui Maria oli väike, siis me saime arvutiklassi tundi alles mingi neljandas klassis ja me pidime minema eraldi arvutiklassi ja nüüd teile tuuakse arvutid. Okei, can't relate. Teate, ma tahaks teha ühte Carlose kujulist piparkooki. See on kassi kujulist. Aga meil pole kassi kujulist, juh. On või? Välja lõigata. Ma räägin, me peame välja lõikama Carlose kujulise ja siis temale selle andma, on ju? Noh, ta küll seda süüa ei saa ka ikkagi. Ta ma siia mahu pühe veel teha, võtta ma arvan. Yeah! Boy! Okei, hakkame siia plaadi peale panema. Siia. Ja sellega saab nad hästi kätte vähemalt siit. Laura. Palun, lahku nüüd. Mis ainult sa vihkad? Inglis keel. Inglis keel? See tuleb inglis keel niiste välja. Ütle Oskar roheline või kollane koolibus. Yellow school bus. Okei, sa oled lihtsalt nii palju parem inglis keeles kui mina. Me pole ükski aasta normaalselt nii parem kokkeda, mitte ükski saad aru. Aa, see on minu omari. Väga parem. Nagu, kuidas meil mitte ükski aasta pole tulnud? Nagu, mis asi see üldse on? Mis salvasti see uuesti, swear to god. Nii, jätkame. Tubid va. Nii, Oskar, kas sa tahad kassi kuju joonistada? Tavai. Oh-oh. Päruvalime. Näisi, juba mõndaga. Oota, teeme koos. Nii.
Okei, okay, tegelikult kobi siia pole, ma teen selle. Ma armastan sind, Oskar, aga ma teen selle ise. Ma loodan, et see pole vihane. Jah, on. Kuulge, miks ma mingi kunsti teen siin lambist lehtsalt? See on katki see kõrva ka Carlos, aga teate, ma arvan, et see on okei. Okay. Ma arvan, et Carlos armastab meid siiski. Oh, kun Windows on. Mul on nüüd vaja su abi. Mul on vaja abi käsi, Oskar. Ma ei saa üksi tehtud need piparkooke, eks? Ei, kas teile tahi on valmis ja meil ei ole ikka veel piparkooke? Davai, teeme turbot nüüd, Oskar, täielikud turbot. Turbinovki ju tšitakda. Meil on Oskariga mingi vene huumor, mis on täiesti ühepoolne, sest ainult tema saab sellest. See tähendab jõuluvana, Diet Maros on jõuluvana. Diet Maros, bez barady i bez valos. Mis tähendab? Palun jaga mulle ka nalle, Oskar. Ma tahaks väga teada, mis... Aga näitige vast tõlki need... Jõuluvana, ilma haavata, ilma juhustada. Aga miks see naljakas on? See vaste, vene keeles läheb rihmi. Okei. Vene keeles läheb rihmi. Teate, kui halb tainas see on? Ma ei soovita. Miks see nii halb on? Sellepärast, et ta tahab olla halb. Mis on nii filosoofilised küsimused, kui seda raskan? Okei, mängime sellest mängu, et ma küsin su käest nagu valida kahe asja vahel ja sa pead võimalikult ruttu vastama. Eks? 3, 2, 1. Auto või lennuk? Auto. Kool või lasteaed? Ma ei kuulnud. Kool või lasteaed? Kool. Kuulsid küll, Oskar, ära valeta. Punane või sinine? Punane. Maria või Laura? Maria. Saaksid Laura! Okei, emme või issi? Emme. Magus või soolane? Emme, soolane. Oskar, sa olet valetad ise endale, sa tahad öelda, et sa pead ütlema, kumb sulle rohkem meeldib pigem. Soolane. Ei, soolane, sa aru, su vanemad vaatavad ja reaalselt saavad šoki, kui nad seda näevad, Oskar. Mitte keegi ei usu seda peale sinu enda kahjuks hetkel. Minecraft või GTA? Minecraft. Kindel või? Kuna teistmoodi ujuda. Tule näitame neile, millised meie hetkesed pannkoogid on. Need on siis sellised. Meil on Carlos, mingid mehikesed, mingid suvakujud. See on siin minu süda ja see on Oskari süda. Me oleme süda lihtsalt 10-10 täielikud professionaalid, Oskar. Me siiski viitsisid siia. Okei. Varam, papam, nii, kellaajakil. Kuidas on rääst jõulud, Oskar, ja me reaalselt kuulame 5 miinuse mingit suvelugusid ja küpsutame piparkooke. Oskar, kas tahad eksklusiivset Oskari toa room tuuri teha või? Toa tuuri? Tänane näete päris gameri tuba. Päris gameri tuba, oh yeah, tavai, tavai. No nii, Oskar, sa pead siis rääkima, näitama ka. Oh, wow, mis ta peetel on. Mängu see. Ma ei tea, jah, nalla, aga praegu ma veel. Väikene video nurgakene. Aga mis see on muidu? Tool. Ja mis siis peal on? Tekk. Tekk? Oled sa päris kindel? See tundub mulle nagu suur segadus. Jah. Jah. Carlos tuli ka vaatama. Räägi, mis meil siin kõik on, siis tee väikene toa tuur meile. Aitäh, Carlos. See voodi on sul küll korras. Siin on... Väga korras voodi on sul, Oskar. Enda on ka naljakas, jah? No ei, väga cool tuba minu meelest. 10-10. Kas see tundub ok, võtame välja või? 10 minta. See on norm, ma arvan. Okei, praegu on lood nii. Vaadake, kui imelikud nagu mingid valged tükid siin peal on. Ma hakkasin praegu mõtlema, et ma oleks võinud lihtsalt nagu lõigata kuju ja silmad peale joonistada. Ma olen ekstreemselt loll. Oskar, me pidime koos piparkooke tegema, tule. Jaa, tule, tule. Mis sa arvad nendest, Oskar? On norm, on ja ma ei tea. Nagu astudes need tunduvad, nagu oleks kõrbend, aga ma maitsin ja need ei ole. Nagu näe, maitse näiteks seda. Normaalne on ja, ei ole kõrbend. Ei ole. No ühesõnaga, ma hakkame neid glasuuritama. Teeme mini glasuurimismontaaži teile ja siis esitleme teile ka meie parimaid piparkooke. 60. On vä? Okei, no see on suht normaalne, see on halb tainas ka ausalt öeldes.
tegid kassile kulmud, Oskar, või? Vaadake meie kassi, Oskar tegi kulmud talle varud. Jah, ma nägin Karlose peal. Et tal olid kulmud, on ju. Kas midagi peaks veel? Oh, kõrvad nii nunnud. Tal oli nagu peal, et kulmud, nagu valgem siit. Okei. Kas on tunne, et kuskil peaks veel midagi lisama? Minule. Aga tahad lisada? Ma sellele. Mõne lisaroosad, lisa. Ei, no, lisan koos sellele. Sa oled nii kuidagi koostööandis. Jingle bell on see, aga pole hullu. Okei, no nii. Jingle bell. Need on meie lõpp-produkt hetkel. Need on meie kõige lemmikumad ja siis läheb järjest üles need, mis meil nagu vähem lemmikumad on. Aga need on meie neli kõige lemmikumad. Kuidas kommenteerid? Hästi. Kuidas sa meie selle aastase piparkoogi küpsetamisega rahule jäid, Oskar? Teeme järgmine aasta midagi teistmoodi vist või? Me mõtleme, äkki me järgmine aasta teeme midagi muud, sellepärast, et teate, mina ja Oskar ei ole need kokkaja tüübid, ütleme ausalt nagu. Nii et me maitsisime, mis ütlesid 60 või? Ma ütlen 60 ausalt, ta ei olnud väga head. Sõike pool fail ütleks niimoodi. Okei, aga me peame ütlema tšau neile, Oskar, kas tahad kõigile häid jõule soovida? Jaa! Häid! Jõule! Oskar, ma oleks kurdikselt praegu ühesõnaga. Häid jõule, ilusad jõuluaega teile ning Oskar, millal nad näevad sinuga, me võiks vahepeal mõne muu videoga koos filmida, mitte ainult jõuluajal. Jah. Ahaa, olge tublid. Näeme teiega järgmisel aastal jõuludel. Äkki üks aasta varem. Äkki üks aasta varem, kes teab, ta naine, me varsti. Tšau! Tšau!